with all of you to sign the memorandum of cooperation on the basic framework for information partnership and cooperation of the system pertaining to foreign human resources with the status of residence of specific skilled workers. In December 2018, the revised immigration control law of Japan was enacted in the diet session of Japan in order to ensure the proper operation of the system. System pertaining to the status of residence of specified skilled worker. The objective of the system is to build a framework for the acceptance of work-ready foreign nationals who possess expertise and skills in industrial fields where it is difficult to secure a workforce. After the enactment of the law, Japan decided on 9 priority countries, including Nepal, the only country from South Asia, for accepting the special skilled workers. The purpose of memorandum of cooperation is to establish a basic framework for information partnership in order to ensure smooth and proper sending and accepting of specified skilled workers. In particular, the elimination of malicious intermediary organizations. In fact, during several meetings between the Honorable Minister, Mr. Bister, and myself, I strongly acknowledge that we have a concrete consensus view on the elimination of the malicious intermediary organizations, such as those that collect deposits. The government of Japan and Nepal will take the necessary measures for preventing these kinds of organizations operating in possibility. The specified skilled workers will be accepted in 40 industrial fields with a period of stay up to 5 years in total in Japan. Foreign nationals with the status of residence of specified skilled worker must possess skills that require a considerable degree of knowledge or experience and have the ability to conduct daily conversation and the level of Japanese language needed to work in the applicable specified industrial field. The applicable skill level and the level of Japanese proficiency are to be confirmed through a skills exam and a language exam. The employment contract for specified skilled workers is required to conform to prescribed criteria such as the amount of remuneration for foreign nationals being equal to or more than the amount that a Japanese national would receive. Ladies and gentlemen, the signing of memorandum of cooperation is the first step, and it is important for the two countries to extend the further cooperation for implementing the scheme smoothly and effectively in the future. I would like to take this opportunity to note that the purpose of the framework of the cooperation being researched by the memorandum of cooperation will have to be respected fully, and by doing this, it will enhance the mutual benefits of Japan and Nepal through cooperation for proper operation of this system. Thank you very much. Thank you, Excellency. Now, I would like to request Officiating Secretary Mr. Ram Prasad Giviri for his remarks.
धन्यवाद दीपक जी। His Excellency Ambassador of Japan to Nepal, Masamichi Saigo, officials from the Embassy of Japan, friends from media, ladies and gentlemen, good afternoon and namaste. We have gathered here for a special occasion this afternoon to sign the memorandum of cooperation between Nepal and Japan to manage labor migration governance of Nepali workers with the status of residents of specified skilled workers. Today, our strong and long-standing bilateral ties gains renewed momentum in the context of migration governance. Japan has been an attractive destination for Nepalese workers, and the MOC opens up an additional pathway for our workers to engage in decent and productive employment in Japan. Nepalese workers in turn can contribute immensely to the 14 sectors facing skills shortage in Japan. The mutual recognition of the benefits of this cooperation to both nations has helped us reach this MOC in record time. We are confident that an even closer collaboration between the two countries will ensure the successful implementation of the MOC so that the mutual gains of migration are maximized. Our shared priority of minimizing malfeasance in migration management process for the benefit of both the workers and employers provides a strong foundation for the two governments to work together. In this context, we see a very important role of the joint committee that has been established as part of the MOC to identify, discuss and resolve issues related to the implementation of this MOC. On behalf of the Ministry of Labour, Employment and Social Security, I would like to re-emphasize our full commitment to ensure proper implementation of the provisions of this MOC. This includes expeditious establishment of a separate unit within the Department of Foreign Employment that will be in charge of the overall migration process of specified skilled workers as envisioned in this MOC. I would like to extend my sincere gratitude to the delegates of both the countries for the constructive engagement and active contribution to bring the MOC to this stage. I am confident that we will continue to work together with the same spirit of collaboration to bring the MOC to fruition and ensure successful recruitment, employment and repatriation of Nepalese workers with the status of specified skilled workers in Japan. Lastly, I would like to extend my sincere gratitude to Honorable Mr. Kरणक for his invaluable guidance and able leadership throughout this process. Thank you all. Thank you very much. Thank you, sir. Now may I request Honorable Minister Kरणk to address this ceremony. नेपाल का लागि जापान का राजदूत महामहिम मासामिची साइगोज्यू, श्रम रोजगार तथा सामाजिक सुरक्षा मंत्रालय का निमित्त सचिव रामप्रसाद घिमिरेज्यू, पत्रकार साथीहरू, नेपाल र जापानको बीचमा धेरै लामो समयदेखि घनिष्ठ सम्बन्ध रहँदै आएको छ।
दुई देशबीचको जुन प्रकारको घनिष्ठ सम्बन्ध छ, आज यो क्षण नेपाल र जापान बीचको सम्बन्धलाई थप समृद्ध र उचाइमा पुर्याउने हिसाबले ज्यादै महत्त्वपूर्ण छ। जापान नेपाली युवाहरूको लागि एउटा आकर्षक र रुचिपूर्ण गन्तव्य मुलुक हो। लामो समयदेखि नेपाली युवाहरूको रोजगारीका लागि जापान जाने चाहना पनि थियो, अपेक्षा युवाहरूले राखिरहेका थिए र आज एउटा सुखद क्षण प्राप्त भएको छ। जापानले 9वटा देशहरूका दक्ष जनशक्ति कामका लागि लिने निर्णयमा दक्षिण एसियाको एकमात्र मुलुक नेपाल समेत पनि छनौट हुन पुगेको छ। यसका लागि म जापान सरकारलाई हार्दिक धन्यवाद व्यक्त गर्न चाहन्छु। यो काममा अत्यन्तै सकारात्मक पहलकदमीका साथ परिणाम प्राप्त गर्नको लागि भूमिका निर्वाह गर्ने नेपालका लागि जापानका राजदूत महामहिम मासामिची साहिबलाई म हार्दिक धन्यवाद व्यक्त गर्न चाहन्छु। उहाँले धेरै महत्त्वपूर्ण भूमिका निर्वाह गर्नुभएको छ। नेपालको लागि उहाँले अत्यन्त मिठो प्रेम व्यक्त गर्नुभएको छ र आज दुई देशको बीचमा एमओसीमा हस्ताक्षर सम्पन्न भएको छ। म यो हस्ताक्षर सम्पन्न गर्ने तहसम्म ल्याउनको लागि सहयोग गर्ने महामहिम राजदूतज्यू र उहाँको टिम, रामप्रसाद घिमिरेज्यू र उहाँको टिमलाई म हार्दिक धन्यवाद व्यक्त गर्न चाहन्छु। हामीले लामो समयदेखि नेपाली श्रमिकहरू सुरक्षित, मर्यादित र पारदर्शी रूपमा वैदेशिक रोजगारीमा जान पाउन् भन्ने मान्यतालाई निरन्तर वकालत गर्दै आएका छौँ, निरन्तर प्रयत्नशील रहँदै आएका छौँ र हामीले युवाहरू सुरक्षित ढङ्गले, पारदर्शी ढङ्गले, व्यवस्थित ढङ्गले रोजगारीको लागि जापान जान सकुन् मनसायका साथ सरकारको तर्फबाट जापान सरकारलाई नेपाल सरकारको मातहतमा रहने गरी, वैदेशिक रोजगार विभागको मातहतमा रहने गरी एउटा सरकारी संयन्त्र निर्माण गर्ने, त्यो संयन्त्र मार्फत जाने प्रक्रियालाई सुनिश्चित गर्ने प्रस्ताव राखेका थियौँ। जापान सरकारसँग यो विषयमा द्विपक्षीय सहमतिका साथ रोजगारी भर्ना प्रक्रिया र फिर्तीलाई व्यवस्थित गर्ने सन्दर्भमा संयुक्त टिमले अझ मसिनो गरी धेरै हिसाबले काम गर्नुपर्ने छ। यो सबै सन्दर्भमा संयुक्त टिमले अझ थप धेरै कार्य गरेर यसलाई छिटोभन्दा छिटो कार्यान्वयन ल्याउने गरी भूमिका निर्वाह गर्नेछ भन्ने मेरो अपेक्षा छ र यसको साथसाथमा महामहिमज्यूको भाषणमा यहाँहरूले सुनिसक्नु भएको छ। नेपाली श्रमिकहरूलाई जापानको कानुनले जापानी नागरिकलाई जुन प्रकारले व्यवहार गर्दछ, जापानका नागरिकहरू सरह नै नेपाली श्रमिकहरूलाई समेत पनि त्यो प्रकारको सुविधा सेवा प्रदान गर्ने गरी जुन ढङ्गले एमओसीमा हस्ताक्षर सम्पन्न भएको छ, यसले नेपालको श्रमिकहरूको सेवा शर्त सुविधा र हकहितलाई अद्ययावत गर्ने सन्दर्भमा थप आयाम थपेको छ र मैले समग्रतामा यही विषयमा जोड दिन चाहन्छु कि चाहे जापान जाँदा नेपाली श्रमिकहरूले प्राप्त गर्ने सेवा सुविधाको सन्दर्भ होस्, चाहे जापानमा नेपाली युवाहरूले काम गर्दा प्राप्त गरेको अनुभवलाई देशभित्र भित्राएर नेपाल आउँदा नेपालको समग्र विकासमा भूमिका निर्वाह गर्ने सन्दर्भमा होस्, यो अभियानले अत्यन्तै महत्त्वपूर्ण भूमिका खेल्नेछ। यसले नेपालको समग्र विकास र
रेमिटेन्सलाई अभिवृद्धि गर्नको लागि महत्त्वपूर्ण सहयोग पुग्नेछ भन्ने सन्दर्भमा मैले विश्वास लिएको छु। 14वटा क्षेत्रमा दक्ष जनशक्ति लैजाने गरी एमओसी सम्पन्न भएको छ। नेपाल सरकारले वैदेशिक रोजगारीमा जाने जनशक्तिलाई दक्ष बनाउने, सकेसम्म सिपयुक्त दक्ष जनशक्ति निर्यात गर्ने सोचका साथ सिप दिने अभियानलाई एउटा योजनाबद्ध हिसाबले अगाडि बढाउँदैछौँ। अवश्य जापानलाई आवश्यक पर्ने सिपयुक्त जनशक्ति पर्याप्त उत्पादन गर्ने सन्दर्भमा नेपाल सरकारको तर्फबाट हामीले पर्याप्त ध्यान पुर्याउने छौँ र आज जुन ढङ्गले दुई देशको बिचमा सहमति भएको छ, मलाई लाग्छ 9वटा देशमध्ये जापानसँग यो ढङ्गले सहमति गर्ने नेपाल सायद दोस्रो देश हो जस्तो लाग्छ। दोस्रो देशको रूपमा हामीले एउटा छोटो अवधिमा अति धेरै मेहनतका साथ हामीले सम्झौता सम्पन्न गरेका छौँ। यसले पनि हाम्रा गम्भीर प्रयत्नहरू, हाम्रा क्रियाशीलताहरू, हाम्रो संवेदनशील प्रयत्नलाई अपुष्टि गरेको छ र अन्तिममा आजको यो हस्ताक्षरले नेपाल र जापान बीचको सम्बन्धलाई अझ नयाँ आयामबाट माथि उठाउनेछ। नेपाली युवाहरूमा एउटा खुसीको सञ्चार पैदा गर्नेछ। नेपाली युवाहरूलाई सुरक्षित ढङ्गले जाने वातावरण निर्माण गर्नेछ। म यही अपेक्षा गर्दै फेरि पनि जापान सरकारलाई म हार्दिक धन्यवाद व्यक्त गर्न चाहन्छु। नेपालका लागि जापानी राजदूत महामहिम मासामिची साहिबलाई म फेरि पनि हार्दिक धन्यवाद व्यक्त गर्दै यो सम्झौता हामी प्रभावकारी ढङ्गले कार्यान्वयन गर्नेछौँ र यसबाट दुवै देशले लाभ प्राप्त गर्ने गरी हामी गम्भीरता साथ अगाडि बढ्नेछौँ। यही प्रतिबद्धता व्यक्त गर्न चाहन्छु। धन्यवाद। नमस्कार। Thank you, Honorable Minister, for inspiring words. Now, we will proceed for the press meet. I would like to request Officiating Secretary Mr. Ram Prasad Gimire to hold the press meet. Thank you. माननीय मन्त्रीज्यू, महामहिम राजदूतज्यू, माननीय सांसदज्यूहरू पनि को उपस्थिति गरिमामय उपस्थितिको लागि माननीय सांसदज्यूहरूलाई हार्दिक धन्यवाद दिँदै म पत्रकार सम्मेलन सुरुवात गर्न चाहन्छु। प्रेस रिलिज दुई नेपाल सरकारको तर्फबाट र जापान सरकारको तर्फबाट प्रेस रिलिज छ, त्यो यहाँहरूलाई उपलब्ध हुन्छ। प्रेस रिलिजको आधारमा र अहिलेसम्म हामीले गरेको कार्यक्रमको आधारमा यहाँहरूले प्रश्नहरू सोध्न सक्नुहुनेछ। प्रश्न एकदम संक्षेपमा र आजको विषयवस्तुसँग मात्रै सम्बन्धित प्रश्नहरू राख्नुहोला। यहाँहरूसँग प्रश्नहरू विभिन्न हुन सक्छन्, तर जुन हामी नेपाल सरकार र जापान सरकार बीच यो एमओसीमा चाहिँ हस्ताक्षर गर्ने जुन आजको कार्यक्रम हो, त्यही कार्यक्रममा सीमित रहेर त्यो कार्यक्रमसित सम्बन्धित प्रश्नहरू सोधिदिनु हुन अनुरोध गर्छु र ऊ चाहिँ अब साथीहरूलाई माइक प्रश्नकर्ताहरू समक्ष माइक पुरा दिनु पनि अनुरोध गर्छु। र यहाँहरूले प्रश्न सोद्धाखेरि त्यो प्रश्न चाहिँ कसलाई सोध्नु भएको त्यो विषय पनि उल्लेख गर्नुहोला र यहाँहरूले सोधेको प्रश्न यहाँहरूले नेपालीमा प्रश्न सोद्धा पनि हुन्छ, नेपालीमा सोधेको प्रश्नको ट्रान्सलेसनको पनि व्यवस्था छ।